kaisa kokmwng Sakakhe Hari Bisingkhe Chori Romjakha Lukurokbai mangpli salni swkang Bamutia bisingo kaisa mela wngmani a melao aswk mangpli Romjakha jemu chuktui nunglai jalai thunglai marok jandi mundano khobui podre por raida saya khe bepar khailai rang ajalai marok Romjakha Araida saya samungrokno muthakna bagwi Bamutia pharini usi Sanjay Teibw saitokmwng hor sal nukjagwi tongo phiyaba araida saya ajemungrokbo bonino sifaini yak tongo honei saimaniya tongmani kogono tongo waisaba bailingko tong waisaba tisingko tong waibusui yoknai honei amahaino melao rang ajetani chubamwngni Commision nanathangwi Romjakha Bamutia fari usini Police Constable Rakesh Namodas Salaimani bisingtwi bono yakar rohor dophano boni bagwi busuk kerongni bisingtwi yapri najakno bonono naisinlaijak Bureau Report I News